sakapeng nu kapikir kabeh ieu kudu kaalaman jauh di umi anggang tinu jadi bapak. Nih Ipik kangen ka umi. Mun umi apal hirup Ipik ayeuna jiga lalai nyondai na kalakai kirai rek hibar dah hibar ka mana aya tempat panglompatan pikeun pakumaha. Tapi Ipik tarapegat ngadoa mugi umi di Saudi dipaparinan kasehatan jag awal. Ni Ipik apal umi keberjuang demi masa depan Ipik jeung gepeng di dieu. Ni Ipik kangen ka umi. Iraha umi balik. Nih balik nih Ipik kangen pisan ka umi. Nih balik Mi. Buru ulah licik sia. Setinggal buru. Buru atuh nilas mah. Ya. Hanya teu lah, sangat teu lah. Jauh lah. Kita dua. Guys, dia lah guys. Aing nya. Siapa tekor kuanya? Tekor itu deh. Tekor gitu tah. Bukan nanya. Buru sama aja. Berat. Bisa, wit. Deuhnya aing sayo. Boleh sih. Maju sia maju. Siap, awas. Guys, bener ini. Ya. Biar ini mah magain ya. Modal biar. Kalau panas ya. Kalau panas ya. Kalau panas dia pasangan deh guys. Mana? Ini pasangan di sini. Kalau pasangan mana bisa di dia. Doi. Tuh hai Ipik keur main koleci. Tangkeun ah. Tangkeun. Awas. Awas. Ayo mengumpul. Hatu. Siapa? Tabrak aja nih. Sepeda mana Ipik? Aduh, wais ya mah, keren koleci oge. Ini tur wae. Kebalik sih ke ditu deh. Balik itu. Oh, sekolah kene dia teh sekolah oge. Langsung baik deh. Aduh, wais gitu. Balik.
baru dah. Dak. Oh. Burung kan kalau cika dia Cil. Lebok ka tetek eta, tetunja tenjo. Launian itu. Konyol. Gue taya gantar berarti mau. Burung ka dia. Rumahnya. Ya kurang hiji ya. Naik meuli mah. Gue kalau itu mana? Henteu. Kunaon di? Gaeun. Naik meuli mah. Orang gope 5. Itu orang cibari 10. Berarti boga. Beya main. Satu. Mah teh orang main deui. Saya gede atuh mau lihat saha. Mereka orang banyak. Loba orang yang lebak mah. Gimana teh, guys? Jual weh. Iya aset. Ek lima ya, kepe 5 ting, ceban 10 lah. Ya, mana duit? Mana 5? 5 ya. Gitu dulu. Emang gue pengen baraha. Kepe 5 ceban 10. Di 5 gue pengen. Mana ini saya engko. Ih, jarore barotaki koleksi lagi. Ini menangnya guys. Ini tuh lah. Arek main apa mual? Itu deh. Nah, geus main dah. Itu gede tuh ya, jarore. Bere sawari guys halus. Hiji deh. Itu apa ngincer guys? Halus. Saeutik guys. Kan gitu nih. Kumaha tadi kantongan pan tadi mana menang. Riksa. Pas 1000 na modal urang Elo ojak main ele tadi kan. Modal urang. Tadi ke gaya. Modal urang ge manya. Rugi. Dia tuh urang eueuh. Geus urang teh nyokot. Bener. Tah. Nyokot pasang dipasang. Mana tinggal masang. Beraha. Jadi itu tak manek main mah. 3 apa 2? Mana? 2 terus ini dita. Jadi deui. Main bener dah. Masuk dulu ini. Ini kalah ya. Kedua ya. Nengnya. Baik. Wah, baik. Ayo maju Cil. Buru. Cicu naon Cil? Licik mana mah? Lah gitu tuh. Bisa kan hiji doang. Yuk, kalian. Adieu we budak sudah diwae. Aduh. Buru deh mangkane ka dia. Tuh, cek angge naon? Di dieu, tuh bos. Sadu-sadu ngajak ka kale. Ah, ih angga ente, aya nu nutur. Bagi manusia tuh udah itu salah. Maaf tuh guys. Ya. Ya, itu.
Ngalamun wae so. Sam Nah, kelentuk. Sam kelentuk beng wae. Burungnya guys. Aing titah ngajalan kebun jagung tuh. Lebih aing geus. Palbah mana di? Tah barinya tah. Bahkan pijit lain. Wah, kebun jagung. Sok ngalamun wae. Tuh, bon aing tuh. Mana? Kadang minum matador di. Decis mana udah. Bos. Saya kira decis lain sih, bagang wae kieu. Tiga nama heueuh gay teh budak. Ini pun lagi diapeun. Terus kieu we nama. Urang ulin ke bari ditu. Ayo urang ini. Ingin sasawan ya. Kesaungan. Aya tah kebun jagung. Tah apa aing. Ah, sia minum aja dah. Ayo teh bapak sih. Gampang dah mah. Cebur dah. Gas. Ayo gas. Kalian bos. Kalian. Kencang sia. Banyak tah. Heeh. Angin rada wowog, rada wowog. Ya mun hujan bocor fix ya. Iris ieu ih. Jadi dia deh, kan udah. Isinya saung ya. Saung jeung naon tuh. Kalian. Bos, eta partai lain bener. Badi ya. Kita lihat coba ya. Jangan diuk. Ayo. Sabari cekelan yeuh. Angin paur gancang. Ini pedas ya. Rubuh orang keurugan tewas. Tertimpa orang. Golirnya pik. Cekan pik. Wis ya, umi angis nyangu di. Mantap. Pedo. Eta nih cing tarasi make plastik bodas diukai-ukai make uyah. Mantap. Pisan. Sudut. Oke. Siapa aku sih kira cek kencan. Can karak kayak jodoh angkat. Angin dia gede. Nanti ngawir sih yuk. Koleci tadi. Koleci. Koleci ngawainya guys. Udah koleci. Tuh, Ya. kan si aing ya. Orang. Oh, tadi geus jajan. Gimana yang? Alah, mau si robos ya. Mana tuh aing? Tuh. Berapa? Bohong ya ini. Hah? Tadi di warung. Orang baik pula. Gua beda. Mana dia? Oh, deui. Oh, Banyak. Pakai yang tulis-tulisnya. Ada euy. Mana wae euy hujan. Udah. Sabarkeun. Ayo. Pokoknya anak sih ya. Kurang kegenang-genang nyantai. Kecil. Cia. Break. Kabur episode 8 semeti heula ah. Kayak orang sambung deui di episode 8. Hatur nuhun. Hiburan kesarerean dusun sadaya tong hilap di like comment share. Bejeng subrekna